Und mit der Kreide oder der Kohle gehn mer jetzt da umme und machen das da fertig. Jetzt können wir ein prächtiges Bild malen. Ja, das kann ja was werden. Fangen mer mal an mit der schwarzen Kreide. So, blau werden die Sachen da oben. Ach, das können mer auch wieder umfarben. Na, ich komm doch nicht hin. Jetzt hat. Moment einmal. Das gehört weiß. Ja, also das is nicht so einfach, wie's ausschaut. Jetzt hat. Ja, das kann auch was werden. Wenn die Steuerung so ungenau is. Das gehört doch rot. Und das gehört, um Gottes Willen, was machen wir da? Also ihr seht schon, die Steuerung is da etwas ungenau. Jetzt haben wir das rot. Jetzt haben wir das, oh na, das Verkehrte. Gelb gemacht. Dann gehört das da drinnen blau. Na, das Verkehrte. Ja. Also wie's geht, wissen mer. Im Grunde is es ja gar nicht schwer. Aber da die Steuerung so beschissen is, können wir das so schlecht einordnen. Ob wir da jetzt mit dem Zeigefinger drauf müssen? Dann macht er wieder alles blau. Da haben wir auch wieder, um Gottes Willen. Also Künstler werden wir auf jeden Fall nicht. Da geht's noch bei den großen Sachen, aber bei den kleinen. Da is es so e Sach. Jetzt gehört, pass auf, irgendwas gehört noch rot. Na, das andere gehört rot, genau. Stimmt das so? Auf den ersten Blick schaut's gut aus. So, wir könnten natürlich auch wieder überspringen. Aber wir wollen das schon mal so hinkriegen irgendwie. Jetzt brauchen wir da Weiß. Dann brauchen wir Gelb. Schaut gut aus. Das blau, das andere rot. Und? War das alles? Oder haben wir was vergessen? Und was fehlt jetzt noch? Da haben wir wieder verkehrt erwischt. Ja. Jetzt hab ich überhaupt keinen Plan, was jetzt grad noch fehlt. Das haben wir alles blau gemacht, das gelb, das rot. Warum's jetzt nicht weitergeht, weiß ich jetzt auch nicht. Fehlt denn noch irgendwas? Vogelmünze. Ah, das is ja blau, das is weiß. Ja, das Überspringen können wir jetzt im Moment nicht, da müssen wir ein bissel warten, bis das abgelaufen is. Also die Augenbrauen sind blau-schwarz. Das passt. Das innen is blau. Also meiner Meinung nach dürft's stimmen. Warum's nicht weitergeht, weiß ich im Moment nicht. Außer wir haben mal irgendwas übersehen. Aber ich wüsst jetzt nicht, was. So, wir sind natürlich immer noch dabei. Ich hab noch eine kleine Pause gemacht, damit die Zeit abläuft. So, und jetzt drücken wir Überspringen. Ich hoffe, es nimmt mir da auch keiner übel. Aber ich hab keinen Plan. Wir haben alle Farben haben wir drin. Aber was fehlt, weiß ich im Moment gar nicht. Und was war jetzt da anders? Wissen wir nicht so genau. Gut. Macht nix, dafür haben wir Münzen gekriegt. Und zwar eine Mönchsmünze. Und was machen wir mit der Mönchsmünze? Zudem brauchen wir noch Spiegel, damit wir da hinten weiterkommen. Ach, was is denn das da? Ach, die kennen da einer. Ach so, das können wir tauschen. Das erste ist die Sonne. Dann kommt der Vogel. Oder? Was ist denn das da? Aha. Also kapiert hab ich's jetzt im Moment noch nicht. Jetzt wenn wir das so machen, was passiert dann? Der Mönch geht nach unten. Ach, das kann schon mal stimmen. Eventuell. Oder vielleicht andersrum. Also des stimmt schun mol net. Des muss des Bladl scheinbar do oba. Do geht der Mond auf. Des stimmt so net. Ach so, ich versteh schun. Also als erstes muss der Vogel un dann muss des Blatt, also müssen ziemlich gleichzeitig, dass se sich do treffen. Un am spätesten muss der Ding kommen, der Mönch, der des dann von hinten nach vorn schiebt. Un dann fallt des wahrscheinlich irgendwie do oba. Des heißt, tauschen mer mol die do. Was dann passiert? Aha, gut. Un do geht e Blume auf. Sieht so aus, als hätten wir hier alles erledigt. Ja, des is doch gut. Eine Lotusblüte hammer gekriegt. Ja, war jetzt net so kompliziert, des Rätsel. Do san mer immer noch bei die Spiegel. Aber do fehlt uns noch immer einer. Do hammer Lotusblüte. Wo kann ma denn die Lotusblüte hi tun? Darf ich? Net. Do drin san mer aber aa noch net ganz fertig. Weil mer immer noch eini kennen. Diese alte Inschrift lautet: „Erkenne dich selbst in der Lotusblüte.“ Was das wohl bedeutet? Ach so. Wer will denn die Lotusblüte? Hier fehlt ganz offensichtlich etwas. Ach, do schau her, do hammer en Spiegel. So, dann werd mer do aa fertig. So, dann kenne mer do mol den Spiegel ersetzen. Ach so. Wir müssen damit jede Lampen bestrahlen. Ach so, die leicht dann. Also die muss net ununterbrochen beleuchtet werden. Die is o. Dann hammer do hinten noch zwo. Kenne mer den net dran? Un jetzt, des war's awwer noch net, oder? Do is noch ene. Un die do unten. Aha, gut. Ach, do hammer'n doch. Glückwunsch! Also, mir hammer en zwotten Kristallschädel. Un zwar en blauen diesmol.